Нөрүөн өргүү күндү көрөөччүлэрбит, сайын трип саҕаланар. Бүгүн биһиги эһиэхэ Хаҥалас улууһун көрдөрүөхпүт, ол курдук манна мин кэлиэх баҕарбытым ыраатта. Ордук историятын ымсырыан историятын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Тыый, мин биллэн турар сынньаныахпын баҕарабын, тоойдукка бэйэм манна сынньаммытым, уонна өссө сынньаныахпын баҕарабын, тоойдукка манна Төхтүр диэн горнолыжнай база бар. Быйыл сноубордурга мин киһилии хатаалыырга үөрэммитим диэн этиэххэ наада буолар, онно манна Өлүөнэ чуостара баар, Оны Күрүлүүр. күрүлүүр. Аха, уонна Булуус, Турук хайа диэн. Онуттан бары билэрбит курдук манна Тыгын Дархан олорон ааспыт сирэ уота буолар. Төһөлөөх элбэх манна интэриэһинэй үгэн чахчы баара буолуо. Олох илиим кыһыйар дии. Дии уонна оттон бары билэр, ытыктыыр элбэх хитрылардаах Айыы Уола Хаҥалас улууһуттан сылдьарын эмиэ бары бэркэ билэбит. Онон биһиги быһаарыахпыт быа көмөтүнэн ким ханна сынньанар, ким үлэлиир эбитий. Өскөтүн быа ыытааччыга хааллаҕына... История, история. Историяны кэпсиир диэн буолар да. Аха. Биир, Икки, үс! О, миэхэ хаалла дии. Эн историяны кэпсиир оччоҕуна. Аа, дии. Наһаа үчүгэй дии, сөп чиһэптэн ханнаан дии. Аха, эн манна сылдьыбытын дуу? Мин Өлүөнэ чуостарыгар сылдьыбытым истэ күһүнүн. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиги Хаҥалас улууһун туһунан эйиэхэ кэпсиибит, онно сырдатабыт. Let's go! Хаҥалас улууһа Саха Республикатын киинигэр Өлүөнэ өрүс кытылыгар турар Өлүөхүмэ, Горнай, Алдан, Амма, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын Дьокуускай куораты кытта кыраныыссаланар. Улуус киинэ Покровскай куорат 17 нэһилиэнньэлээх пууннардаах. Улууска 33 тыһыынча 101 киһи олорор. Хаҥалас улууһа 1930 сыллаахха тэриллибитэ. Историческай докумуоннар кэпсииллэринэн 6 тыһыынча кэриҥэ сыл аннараа өттүтүгэр Хаҥалас биир улуу сыһыытыгар Эркээни хочотугар неолитовай кэм булчуттара олохсуйан олорбуттар эбитэ үһү. Саха норуотун ааттаппыт улуу Эллэй сыдьааннара Хаҥаластар. Оччотооҕу кэмҥэ Хаҥаластар Тойон ууһа диэн ааттаах этилэр. Хаҥалас аҕа ууһун Модун Тыгын Дархан Мунньан Дархан төрөппүт уола салайан олорбута. Улуус айылҕата сирэ-уота хатыламмат кэрэ көстүүлээх Улуу Өлүөнэ өрүс кытылыгар ЮНЕСКО шедевра Өлүөнэ очуостара кылбайан көстөллөр. Сиинэ өрүс устун Сиинэ очуостара дьэндэйэн тураллара уонунан, сүүһүнэн тыһыынча ыалдьыттар болҕомтолорун ирбэт тоҥо муустаах булуус уонна Буотама өрүс тардаллар. Билиҥҥи туругунан улууска 23 туристическай база үлэлиир. Бу Булгунньахтаахха, Улахан Ааҥҥа, Тумулга, Сиинэҕэ, Тиит Арыыга, Төхтүргэ, Өктөмҥө, Тиит Эбэҕэ бааллар. Сыллата сүүһүнэн тыһыынча киһи ыалдьыттыыр. Холобур, былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн Хаҥалас улууһугар 130 767 турист ыалдьыттаабыт. Хамсык ыарыыта маныаха улахан оруолу оонньоото диэн этэллэр. Тоҕо диэтэр, урукку сылларга 200-тэн тахса тыһыынчаҕа тиийэр эбит. Чэрэ доҕоттор, мин даҕаны туристическай базаҕа сылдьар күннээх эбиппин ол курдук билигин эһиэхэ Берег Легенд туристическай базаны көрдөрүөҕүм. Кырдьыга да Берег Легенд сынньанар сири дьон-сэргэ бэркэ билэр, номнуо сөбүлээн сынньанар базаларыттан биирдэстэрэ буолар. Хаҥаластар тарбахха баттыыр биир бастакынан эппит сирдэрэ. Онон тута дьиэттэн саҕалыыр буллахпыт дии. Бу маннык ураты оҥоһуулаах дьиэ бар. Көрөгү курдук эмиэ да палатка, эмиэ даҕаны дьиэ. Бу маннык үрдүк сыбаайаҕа турар. Сибилигин бартын көрүөхпүт, барыхха. Аренда чааһа дьиэтиттэн, дьонун ахсааныттан тутулуктаах. Бу түөрт киһи сынньанар дьиэтэ үлэ күнүгэр 5 тыһыынча, өрөбүллэргэ 5 тыһыынча 5 мөһөөх. Үс киһилээх сафари тент 4 тыһыынча, өрөбүллэргэ 4 тыһыынча 5 мөһөөх. Сафари теҥэ иккиэ буолан кэлэр түгэҥҥитигэр 3 тыһыынча 5 мөһөөх, онтон өрөбүллэргэ 4 тыһыынча. Ол курдук бу сафари тент диэн ааттаах эбит, бэһис дьиэ диэн манна хуруктаах, ньэмэрдээх. Түөрт киһи манна олорор. Ол курдук ааммытын аһабыт. Та-дам! Хайа? Туох эбит дии? Маамата, паапата уонна оҕолоро кэлэллэр. Туох бу база хайыыр эбит сүрүн сыалын, болҕомтотун дьиэ кэргэҥҥэ уурар эбит. Анын сибээстээн көрүн. Чуйбайым. Көрөөччүбүт интэриэһиргээбит буоллаххына, тута Берег Легенд диэн аккауҥҥа киирэн сиһилии билсиэххин сөп. МТС, Мегафон, Билайн барта бар, үчүгэйдик хабар, ол эрэ Wi-Fi суох. Тими ханаабар маннык кэмҥэ Wi-Fi суоҕа, маннык сиргэ Wi-Fi суоҕа ордук, тоҕуйутахха кине хинина кэлэр була. Кэлиэхтэрэ уонна телефоҥҥа олоруохтара буоллаа дии. Дии. Ол иһин наһаа чөтө куйаабыттар. Өссө туох баары? Улахан мас орон олох бэйэ оҥоһуга быһылаах. Ой, хыннаах баайди. Аю. Хытан көрөбүн да. Хытан көрө холла. Наһаа шөйдү чатыйдым мин. Ай алгыы барын. Сөп. Мында хохтоох эбит. Тэһин биир тымныы күннэр буолаллар буллаа диэн. Аа, мин көрөбүн да. Тэ билигин туох куйаас күннэр киэһэр күн биир арааһынан дьи халлаан туруга арааһынайдаан олорор онон тымныйар түгэнигэр маннык оһоҕоттуохха сөп эбит. Өссө бу икки хостоох курдук палатка манна чубаадык маам ийэлээх аҕата утуйдахтарына манан сабан кэбиһэллэр эбит. Оһохпут бар дии үксүбүт баҕар хайыаҕа ыйытыаҕа хантан аны мас мастыы барабын доойун диэн дии ону бу мастара ровно аллараа дьиэ анныгар бэлэм турар эбит кыстанан бүтэр түгэнигэр оттон эмиэ үлэһиттэр анаан-минээн аҕалаллар быһалаах чуй баай дьиэ өссө манан бүппэт туох баар диэтилэр билигин халгыы барыахха Киһи тон тута бу манна таххан сарсыарда буоллун, киһэ буоллун, баҕатын хоно хөтөлүн хөпөбүсэ. Уонна хөтөлөөн бүтэн барамын оттон үксүн хайыыбыт биһиги душтанабын сөбүлүүччү. Куорат дьоно үксүн душ дууһун аха ахталлар ди онон сибээстээн манна аны анаан-минээн душтар баалар эбит. Онно бар хадьахпыт билигин. Чээрэн, доҕоттоор, аны билигин эһиэхэ душ көрдөрөбүн. Чуйбай оҥоһуулаах, ой охтос. Чуйбай оҥоһуулаах үс миэстэлээх душ баар эбит. Күндааны уох ини. Ээ, маһын сибиэһэй баайалах сибиэһэй массыына кэлэр дьиэ. Ваа, сып-сылаас уута ох. Билигин олох душтан диэ курдук наһаа үчүгэй Билин дьаакый да олор душтанай тута. Ыйыр көхөлөрүн бата бааллар. Шөйбаадык маннык хуруйбуттар эбит тугура гыныман, тугура гының инде. Вай, наһаа сүйдөнөр кэтин күлүдүй дьалыр буолаах, нена дьалыр. Индивидуальный подход к каждому клиенту. Э, дуо. Хайда А то холобур доктор им бар буолаачылар. Знаменитости, блогеры, олар кытары сачысында индивидуально бээлери туох кэпсэтэн. Бу сынньанар сири үчүгэй диэн хэп, манна эһиги кыһын даҕаны, сайын даҕаны, күһүн даҕаны, саас даҕаны кэлиэххитин сөп. Холобура бу көрөр үс муннуктаах дьиэлэрбит бааллар дии. Бу алтынньы ыйга диэри үлэлииллэр эбит. Аты бу палаткаларбыт сафари тент хаһааҥҥа диэри диэтэй балаҕан ыйын бүтүүтүгэр диэри үлэлииллэр эбит. Онон эһиги холобура сайын хатаан баттаспатыбыт, ыһынньаматыбыт диир буоллаххытына, атын кэмҥэ кэлэҥҥит күлэйдиэххитин сөп. Билигин дьэ үс муннуктаах дьиэбитэ таххан эрэбит. Манна уопсай алта киһи кэлиэн сөп. Уонна бу турбаза иһинэн маннык дьиэ үһүөлэр. Ты маһы таҕыстахха олох кыраһыабай көстүү олох манна баар эбит. Хассыадара уһуктан турабын инна. Тыллаҥныыбын, онно кофе иһэбин да манна. Тыал үрэр, өрүс устар. Кыраһыабай баайы, мырааннар көстөллөр. Чуба талбыттар эбит миэстэтин. Аны иһин көрөбүт. Класс баа, итии баайы. Билигин туох чи күн хаҥа киирэн эрэр. Ол иһин итии буолара. Биллэр булаачы. Аһыкка, ваа, маннык көстөр. Панорамные окна. Үөһээ, о, үөһээттэн олох алларааҥҥа диэри. Саҥа баай буолаах. Хыта кэлэр Саҥа киирбит дьиэ хыта кэлэр. Холодильник баар эбит. Саамай били ханна баҕар хоно барда, ханна эрэ ыалдьыттыы тии уопсайынан хаамай наадалаах тэрил буолбут доҕоттор. Кимсэ хороҕор хайааччы мин. Олох бэйэбин кытта дьаһдьахпын наада аны сетевой фильтрин дьаһанааччыбын. Киһи били телефонун кытта билир буоллаҕына, телефон тута ииттэрэригэр инник наһаа наада. Чубаһымнаҕас киһи эрэ олох били Күнү быһа айылҕаҕа сылдьан, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан сылайбытын кэннэ кэлэн утуйарга алаха туттааттаах. Уонна бу түннүк аһыллар, чуйба туохтаах бу кумаар олбоҥ оойут киирбэтин диэн маннык сеткалаах эбит. Хата манна микроволновка мен барыта баар эбитчи. Киһи били хороҕор айылҕаҕа барбатын төрүөтэ били киһи олороругар табыгастаах ол бу микроволновка, чайник иһин буолан хайдара наһаа хоччо барыан баҕарбаппыт дии. Ону манна хата барыта бэлэм эбит, барыта баар эбит, ону доҕоттор барытын манна хаһан эрэбит. Бу хомуот иһигэр өссө эбии өскөтүн ким эрэ тоҕор түгэнигэр, кимиэхэ эрэ эбии хорхан наада түгэнигэр маннык өссө манна эбии буоллар эбит. Уонна чайник билэн туран киэһэ буоллар эрэ тута манна хоспор утуйа тахсабын диэ. Гынан баран туох үлэһиттэр тэллэринэн манна күннээх күҥҥэ алыс сылаас буолар үһү, олох ипитии буолар үһү. Киһи атаан тыйбат буолар үһү. Гынан баран наһаа кыраһыабай дии манна. Сөрүүн хаос кэмҥэ кэлэн баран киһи олох манна утуйуон өпчү. Дьылыс билигин дьэтэһэр интириэһинэй сирдэргэ сылдьар ымсыырабын ээ. Улуу дьон олорон ааспыт сиригэр-уотугар биллэн туран элбэх үһүйээн, интириэһинэй чахчы баар бөҕө буоллаҕа. Күн отор билигин биһиги Дьөппөҥҥө биир саамай ытыктанар сиргэ кэллибит, Тыгын Дархан киинэ түспүт маһыгар. Бастакы Дьөппөн нэһилиэк ытык сирэ Тыгын Дархан төрөөбүт маһа диэн этэллэр. Урут аҕатын тоҥустар өлөрөн кэбиспиттэр үһү, ийэтэ бу маска төрөппүт диэн үһүйээн баар. Уонча ыланнара түгэр нэһилиэкпит юбилейа буолбута. Онно күрүөлээммит маспытын оту үйэтитэр курдук ханаалаах сыаллаах оруктаах. Онтукпут бу үүнэн чэлгийэн кэллэ, көҕөрөн дьиктитэ диэн. Дьонум эргэм хайаата көрдө-иһиттэ диэбит курдук уонна ол туой буорунан сыбаабыппыт. Онтукпут өссө да чэлгийэ бу нэһилиэкпитигэр хайда эрэ туох олук уурар быһыылаах диэн бэйэбит харысхалбыт быһыылаах диэн билинэбит. Манна буоллаҕына Wi-Fi битигин суох. Все три оператора еще хабаллар хэп. Хаама шүдүк булан МТС хабар. МТС кene связь 4G. МТС-таах улаханна барнаат. Бу курдук сайыҥҥы дьиэлэри көрдөрдүм. Арааһа интэриэһиргээбит дьон тута турбааза Инстаграм сирэйин арыйа баттаат сынньанарга сэгнэстэхтэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Аны билигин доҕоттор салгыы айанныыбыт. Хайаан даҕаны кыһын кэлэн сынньаныаххытын сөптөөх дьиэлэри көрдөрүөм. Кыратык хаамабыт. Кыһыннары сайыннары үлэлиир улахан дьиэлэр со всеми удобствами диэккэлли микроволновка тиийэ бар барталар. Ол хыната от 6 тысяч эмиэ зависит от дня недели, от праздников. Хас киһи киирэллэр? Онно максимум алта киһи киирэр. Ити иһин көрүөххэ баар эбитчи. Баран көрүөххэ. Күһүҥҥү дьэлэригэр кэлбитсэ бастаан көрөн бараммын атын тутуу дии санаатымса онтукам баар олохтааҕыны дьэ бу көрдүүр дьиэлэрбит эбит бастаан маннык били киһи көрө үөрэммит сахалыы мас дьиэтэ дии санаатым онтукам олох бэйэтэ да Америка дьиэтин курдук билин көрдөрүм кирин бу манна туох барыта баар туох эрэ хоох диэтилэр унитаз эрэ хоох диэтилэр ол курдук микроволновка плитка киһи төһө баҕарар ыстаныан сөп олох киһи манна этэргэ диэри аччыктаабат биитэ эмэтэ кыһын кэлэ сылдьыахха баар эбит сайынын көрдөхпүтчү оннуттан саамай һэ бу дьиэлэргэ мин тугу өйдөөн көрдүүбүнүй тугу сөбүлээтибиний тугу кэрэхсээтибиний диэн саамай бу панорамнай түннүктэр көрүн. Бу сүрүн ааны хабым хэ. Ана менен көрдөрүөм, хайдах көстөрүн. Штораны сәби ахам диэрэбин. Онна бу маннык. Маши. Хайда? Кайтын талың эте? Эн. Мен мана талыым эте. Манна манна уопсай улахан кухня баар, күнү көрдөрөхпүт. Сөп уна сүдүттөн. Туппар. Наси видео дэриэбин хата кэллэ. Тух бар көстүрүүлэ, миискэ арааһа, сиидэ, игин лаҥка арааһа. Бэйри ханаада булааччы. Ну бу көрү. Бар. Надалаах эрэ буолларгын да манна кэлэҥин иһит ылсыаххын сөп эбит. Бээничкэлэрин наадата суох. Бастатан туран, кэлэннэр олох хөтөлүллэр. Хайын итии, даҕат билээт. Шөбата көтөлүллэр семьянна, шөбө билээстаахпыт. Эр, эр дьон буллаана в первую очередь кэллэ кэлээт балыктыыр. Спиннинг быраҕаллар, балыкка хабаллар. Мангал игин бота бар, костер, это быйыл костербут оттуллубат, көҥүллэммэт. Мангалга олла ас станаллар. Сайын, сайын, трип, сайын, трип, сайын, трип, сайын, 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 трип. Уһуллун? Хас биирдии нэһилиэккэ историяҕа киирбэтэх уос номоҕо буолбут үһүйээннэр үгүстэр, биһиги сырыыбытыгар сорох ардыгар олохтоохтор тугу эрэ кистииллэр эбэтэр киэҥ эйгэҕэ сырдатыахтарын баҕарбаттар дии санаатым. Тоҕо диэтэр барыта иччилээх, сиэр-туом тутуһар наада. Ол иһин биһигини аҕам саастаах билэр дьон сирдии сылдьыбыттара. Күн доҕоттор, паромтан кэлээт бу Дьөппөн нэһилиэгэр киирэргэ ойуун умсуута диэн күөлгэ кэлэн турабыт. Тоҕо бу маннык диэн ааттаах диир буоллаххытына, былыр-былыргаттан үһүйээн курдук кэпсэнэринэн манна икки ойууннар күрэхтэспиттэр умсан, биирдэрэ өлбүт, биирдэрэ буллаҕына умсан, Наар Маҥан диэн күөлгэ тахсыбыт. Онтон ыла ол күөл Наар Маҥан диэн, онтон бу мин турар күөлүм ойуун умсуута диэн буолар. Манна үрдээх сүрдүк билигин олохтоохтор манна даҕанан ыраатах даҕаны өтүөлүүллэр. Аны миигин иккис турбаазан күүтэр доҕоттоор Тукулаан диэн ааттаах эдэр ыал соторутааҕыта тэринэн үлэлэтэн саҕалаабыттар. Манна тохтуубут, эһигин нигитигэр Тукулаан диэн сынньанар сир, махтаах сири кытта бутуйбаппыт. Тоҕо чоҕуну хатыланарый диэн ыйытар буоллаххытына, эппиэтэ судургу. Ол-ол Тукулаан бэйэтэ көстөр. Бу курдук кэрэ көстүүнү ыраахтан көрөөт, дьон хайаан даҕаны туруорсан туран Тукулааны көрөн кэлэр үһү. Эмиэ да сөп ээ, бачча кэлэн баран Тукулааҥҥа сылдьыбытым да дииргэ астык буоллаҕа дии. Бу сынньалаҥ сир уратыта диэн манна били ырааһыйа буолбакка, ровно ойуур иһигэр турар. Онуттан хорох киһи маннык ойуур быһыгар сынньаларын сөбүлүөҕэ, онон мин санаабар бу киһи баҕатын учуоттаабыттара үчүгэй баайы. Билигин бараммыт көрүөхпүт. Тукулаан турбаазата куораттан 115 километр тэйиччи сиргэ баар булгунньахтаах сиригэр-уотугар. Айылҕа маанылаабыт сиригэр, тыа быыһыгар. Манна аҕыстыы киһиэхэ суоттаммыт икки дьиэ уонна глэмпинг баар. Бу турбааза уратытын этэн эрэбин доҕоттоор, өрөйүн-чөрөйүн үчүгэй диэн утуйар таҥас уопсай сууммаҕа киирэ сылдьар. Онон элбэх малы-салы таһаргытын сөбүлээбэт буоллаххытына, бу сир табыгастаах. Өссө эбии мангал, туттар уу, иһит-хомуос эмиэ көрүллэр. Сууккаҕа аренда чааһа 8 тыһыынча холкуобайга тэҥнэһэр. Сиһилии билсэргитигэр диэн Инстаграм аадырыстарын ыйабыт тукулаан, аллараа тириэ, якытым. Бу курдук аныгылыы мохуоннаах глэмпинг диэн ааттаах палаткаҕа эһиги сынньанан туруххутун сөп. Уопсайынан бу булгунньахтаах олохтоохтор олох абыраммыттар дии саныыбын. Уопсайынан Хаҥалас улууһун олохтоохторо баҕардахтарын аайы бу манна кэлэннэр сынньаныахтарын сөп эбит. Тоойдохха олох аҕыйах километр ыраах турар. Холобура бу Тукулаан сынньалаҥ баазата. Карина сынньанан сир арааһын бараата. Онтон миигин көрсүбүт дьонум хайаан да олоҥхото истэн бар диэн эттилэр. Ону мин быһа гыммакка көрөөччүлэрбитигэр да интэриэһинэй буолуо диэммин бу истэ олоробун. Ардьалы. Кыстык угун саҕа кыһар хайа дьиэлээх, кырааскалаах уктаах, кыырыктаах үҥүүтүн таҥнары тайахтанан үөскээбит. Онтон оһуохайдаатыбыт. Санаан көрүн, былыр өбүгэлэрбит сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри оһуохайдыыллара. Мин эмиэ онтон оһуохайдаан күүс-сэниэ ыллым. Дьөппөннөр төрөөн-үөскээн тэнийбит ытык сиргэ бу биһиги сылдьабыт. Хас биирдии ыалдьыты бу сиргэ хайаан да сырытыналлар эбит. Олохтоохтор мээнэ бу сиргэ сылдьыбаттар диэн кэпсииллэр. Ааттыын астык Артык турбааза Дьокуускайтан 110 километр тэйиччи сиргэ баар. Уу чуумпу сиргэ кырдьык элбэх киһи талаһар. Үксүн ыал дьон оҕолорунаан кэлэн сынньанар, кылааһынан көрсүһүү эбэтэр кэрэ-бэлиэ күннэрин бэлиэтииллэр. Турбааза анныгар балыктыахха сөп, тыы уластана хатааһылыахха сөп. Сир аһа ситтэҕинэ, сынньана кэлбит дьон сир астаан астынан бараллар эбит. Бүгүннэхтаахха бу үһүс турбаазам тэриллибитэ баар хуоҕа үһүс эрэ сылыгар барбыт эбит сөп. Онон доҕоттор киһи сайын олох төһө олох баҕата ханарынан ханна баҕарар талбыт сиригэр талбыт улууһугар хыньанан сөп эбит. Эскитин манна сынньаныаххын баҕардаххына, куораттан Булгунньахтаахха диэри автобуһунан кэлэн баран трансфер өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп эбит. Аартык Булгунньахтаахтан балтараа километр ыраах сытар. Онон массыына буларга күчүмэҕэйдэри көрсүбэккин. Аартыкка үлэ күнүгэр сынньанар түгэннэригэр чэпчэтиилэр бааллар. Төрөөбүт күннээхтэргэ, саҥа ыал буолбут дьоҥҥо куруук сынньанар клиеннэригэр эмиэ утары баран астык акциялары көрөллөр эбит. Чэй баайди. Орох дьиэлэр ол тураллар эбит. Ол бэһис дьиэ тутулла турар эбит. Волейбольный сетка ол баар дикер. Хаста хастаах дьиэлэрий бу? Үстэ төттөөх уонна биэс талталаах уонна алта талталаах дьиэлэр бааллар. Уопсайынан хас биирдии дьиэҕэ ханнык баҕарар тутууга киирдэхпинэ хайаан даҕаны дьиэ иһигэр хиэркэни көрдүүбүн. Кэрэ аҥаардар миигин өйдүөхтэрэ. Чэрэ били саамай улахан дьиэни көрдөрүөм диэбитим дии. Бу маннык биир, икки, үс, түөрт, түөрт оронноох постельный белье дьэ кэлиэххитин наада эбит. Кытыы манна биһиэхэ кухнята тута миэстэтигэр баар эбит. Ол курдук барыта сууллан турар. Били уопсай кухня диэн манна суох эбит. Онно олорон эрэ мин айылым баара. Чоттон бу курдук оһохпут. Тапочкалар эмиэ бааллар эбит. Тукулаан көстөр дии. Онно хайдах курдук сноубордуу дуу, хайыһардыы дуу эбитэр. Ол сыанан хаацка түһэ чарбын ханны ханны манна хатыланылаач. Манна кэлбит дьоннор араас ката хайаан даҕаны тукулааны көрөн бараллара буолуо. Бачча көрөн бараммын. Ити көрбөккө барар хайдах эрэ буолуо дии. Моторунан иин хатаалы батунна жааны мотористтардаахпыт. Олор тукулааҥҥа иден береллер, Ленск кыстабыы дьэллэр. Уна манна балык тасаллар эйин арыыга таһара. Оо, дьулус барахсан билигин алаастарынан инһырыттаач. Хата мин бүгүн манна тиксэммин хынньанабын. Дьон саамай былдьаһар дьиэтин көрүөхпүт сөп. Тоҕо бүтүн билигин билиэхпит. Кэлиҥ. Та-дам! Дорооболорум! Ровно үс хостоох дьиэ. Үс хостоох диибинэ, үс оронноох. Онно бу баҕар маннык тохтор баалар, раскладушкалар баалар икки. Оннуттан баарыҥа дьиэтигэр майгынныыр. Чуба түнүктэрдээх, үс бүтүннүк аһыллар быһалаах. Түннүкпүт аһыллар. Хомус. Барыта маннык чугас баар, олох киһи хараҕын далыгар баар. Ол иһин дьон маннык бу дьиэни быччаһан туран ылаллар эбит. Сибээс иһин барыта баар дии. Сибээс, уот күөс барыта баар. Үксүн дьиэ кэргэн сылдьар дуу эбэтэр хампаанньалар? Үксүн тон основном дьиэ кэргэн. Унари туох Саастаах олордьоллор. Отуттарын үөһэлэр сылдьаллар. Бу курдук биһиги Аартык диэн кыһыннары, сайыннары үлэлиир сынньалаҥ базатын кытта билистибит. Үчүгэй диэн манна эһиги бэйэҕит массыынанан кэлэҥҥит бу манна анаан-минээн туруоруккутун сөп. Онно көрбүккүт курдук оттон түөттүү, биэстии киһи манна кэлэн сынньаныан сөп. Төһө баҕарар күөгүлүөххүтүн сөп, төһө баҕарар хөтөөлүөххүтүн сөп, волейболуоххутун сөп. Туох баар итинник сынньалаҥга аналлаах түгэннэр барыта көрүллүбүттэр. Үлэлиир кэмэ төгүрүк сыл сыана чааһа күнүттэн тутулуктаах үлэ күнүгэр 4 тыһыынча өрөбүллэргэ 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Күнүнэн кэлэн барар дьоҥҥо шатер эбэтэр палатка сыллар сыаната биир күҥҥэ 5 солкуобай. Интэриэһиргээбит буоллаххытына бу Инстаграм сирэйдэрин киирэн көрүҥ, туркомплекс аллараа тире Аартык диэн. Күн доҕоттор, биһиги Аартык диэн туркомплекстан билигин үрдээн интэриэһинэй сиргэ баран иһэбит. Миэхэ кэпсээбиттэринэн онно былыргы уруһуйдар уонна былыргы суруктар бааллар. Ону көрүөхпүт билигин биһиги туох суруктара баалларын уонна сиһилии эһиэхэ ону кэпсиэхпит уонна сырдатыахпыт. Олус үчүгэй хадара бу моторкаҕа билигин биэрэккэ холобура кымаар араас үөн-көйүүр баар ээ буолаҕына билигин манна туохтаҕына суох уонна хайын буолан күн доҕоттор үрдээх үчүгэй сылаас салгын илгийэр. Карина ханнары күлэйдии сылдьан биэрэмэтигэр мин Михаил Максимов моторкатынан Өлүөнэ эбэбит устун айаннаан иһэбин. Бу курдук эмиэ эһиги эмиэ айанныаххытын сөп араас историческай иһиттэри барытын биир күн устата көрдөрөллөр. Маннык тур сыаната 15 тыһыынча быһа холоон. Онтон билигин мин баран иһэр сирим үрдээх интэриэһинэй диэххэ наада буолар, тоҕо сулумах сылдьар дьон, һэ? Онно биир үрдээх интэриэһинэй сир баар. Олохтоохтор этэллэринэн онно тиийдэххэ, холобур, сулумах киһи сыл аҥара ол онно тиийэн холобура тааһы дуу, хаарыскаҕа түстэҕинэ дуу сүрэҕин аҥарын булуон сөп эбит. Аны тус бэйэбэр миэхэ олус интэриэһинэй уонна былыргы уруктары, уруһуйдары бу сырыыптыгар биһиги көрүөхпүт. Хатыра үрдээх үчүгэй Карина мин ханыахпарым сырара булу, хатыра кымаарга кинэ тур баасыйга сылдьар буолан баар кымаарданып тээбиттэрэ булу. Ол эрэн моторкаҕа айанныырга хатыра куттанар эбит буоллахпына билигин наһаа үчүгэй. Үөн көйүүр суох, сып-сылаас салгын, күн отор сайын, трип. Онон бу курдук кылгас сайыммытыгар хасса хоох күүлэйдээн уна айаннаан иһиэххэ наада дии саныыбын. Биһиги Булгунньахтаахтан быһа холоон 4 километр тэйиччи сытар моторканы биир чаас манна айаннаан кэлэҕит. Бу таптал аартыгар кэллибит. Манна буллаҕына ким сулумах сылдьар дьон бу аартыгынан арканан киирэн аастахтарына сүрэхтэрин аҥарын тапталларын аналларын көстөр үрдээх интэриэһинэй уонна ураты историялаах эргэ кэлэн турабыт. Бу холобура Өлүөнэ очуостарыгар эһиги кыһыҥҥы өттүгэр айаннаан иһэн көрбүт буолуохтааххыт. Иннэ үксүн дьон хаарскаа түһэр ол аттытыгар күндэ турар. Таххин балай эмэ таххаҕан уонна манна үрдээх үчүгдүк туох диэххэ баһаҕа ханаҕын этэн бараҥҥын таарыйан көрөн баран онтон мэһэниэхпэр туолары булу. Манна көрдөххө дьон харчыны араас бэлэхтэри уураллар эбит. Онунна биир туохха тэй хайа иһигэрне дьоҕус куукула турар киһини куттаатаҕата. Олартан манна да харгытыгар хэрэхтээх буолун иһин туруору оҕус, онно таастарга хэринээрин. Мин тугара хаалларыам дии. Хаалларабын да тугара? Ха? Баҕа санаам туоллун, онно бу курдук манньа хаалларабын. Аналбын көрсүөм. Буһул. Дьон алаадьы алаадьы ким бөҕөтө баар эбит. Уонна үксүн харчыны уураллар эбит. Карина ааспыкка Намҥа били үрдээх үчүгэй Күөлгэ сылдьыбытын кэпсээбитэ, ол күөлгэ холобура ким игирэ оҕолонуон баҕарар дьахталлар киирэн төлөөтөхтөрүнэ игирэ оҕолоноллор эбит. Онно хыспап булахпына ол дэриэбинэҕэ хас даҕаны игирэ оҕолор бааллар эбит сөп. Онтон бу аркаҕа эһиги эмиэ күн доҕоттор кэлэҥҥит ити курдук олохтоохтор тэнэ биирдэ эрэ сылдьыахха наада эбит. Хэп биирдэ киирэн ааһаҕын. Хаста даҕаны буолбатах. Айылҕа күүһэ диэн сүдү күүс, мээнэҕэ таптал аркыта диэн ааттаабатах буолуохтаахтар. Үйэттэн үйэҕэ кэпсэл буолан кэлбит арка нөҥүө ааспыт дьон күн бүгүн бур-бур-бурро таһааран саха мааны ыала буолан билигин биһиги биэриибитин оҕолорун кытта тэҥҥэ үүттээх чэйи иһэ-иһэ көрө олорор буолуохтаахтар. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит истиҥ, эҕэрдэ. Бэлэх хаалларбыттарынан көрдөххө олус диэн элбэх киһи сылдьар диэн бэлиэтээн этибэтэ. Биһи буоллаҕына бу Тойон Арыы дьаамыгар кэллибит. Уонна буоллаҕына Ямщицкай станция тутуллубута иһэр. Кыайыы 65 сылыгар. Ол станцияны буоллаҕына Захар Башиев казах 1773 сыллаахха төрүттээбитэ. Дьулус кэллэ быһалаах. Оо, көстө. Өйдөрө көһүннэ. Ээ, барахсан. Ой, Ох, кызыһарым. Арсеном. Ханна даҕаны тиий, киһи син биир сир аатын бастаан интириэһиргии истэр. Бу сир аата Кыһыл сыр диэн ааттаах. Бастакы уонна иккис дьөппөн икки ардытыгар турар. Кумаҕа кытархайын иһин баҕар урут тимир хостообуттара буолуо диэн сабаҕалыыллар. Хас да сыллааҕыта манна туризм чэчирээн турбут сирэ буолар. Билигин кэккэ биричиинэнэн үлэлээбэт үһү. Ол да буоллар олохтоохтор этэллэринэн маннык үтүө энергетикалаах сылааны таһаарар мааны сиргэ дьон палатканан кэлэн сынньанан ааһалларын тохтоппоттор. Тирэх Уйбаан бу манна кэлэн мин наһаа табылынным, манна арылынным диэбитин истибитим. Калининскай мелодист Өктөм сиригэр кэлэн үлэлээн эмиэ арыллынным диэн кэпсээбитин истибитим. Христофор Горохов Хаҥалас сирэ миэхэ эмиэ уйгулаах кэрэ сир буоларын бэлиэтээбитин истибитим. Кынат үүннэрэн, үлэлээн-хамсаан ааттаммыппыт, суолламмыппыт диэн эппиттэрин мин бэйэм илэ кулгаахпынан истибитим. Эбиитин манна сөтүөлүүргэ табыгастаах сир биһиги устар бөлөхпүт бачча көрөн тураммыт маппатыбыт, умсаахтаан ыллыбыт, сөрүүкээтибит. Билиҥҥи туругунан бастаан иһэр Арсен, оттон иккис Сардаана Мукова. Күн отор биһи билигин сүрдээх үчүгэй бу дьөппөн аттыгар бар мечта диэн сиргэ кэллибит. Бу буллаҕына ыра санаа гин диэн буолбата, мечта мечтатынан хаалар диэн олохтоохтору бигэргэтэллэр. Манна буллаҕына сирин сир анныттан тахсар үрдээх үчүгэй тымнытар киһи сүрэҕин сөрүүкэтэр уонна биллэн турар киһи доруобуйатыгар олус сиэн туһалаах ууну да кэллим. Сир анныттан үрдээх үчүгэй тыбыс-тымныы уу тахсар киһи үрэҕин хөрүүкэтэр. Хомойуох иһин билигин былаана уубут суох эбит сөп. Олус сиэн куйаас, билигин 33 градус куйаас билигин. Ону хайда эрэ киһи били тымныы ууну иһиэн баҕарар да мин уопсайынан бу Дьөппөн кэлэрбэр Дьөппөн олохтоохторо да этэллэринэн манна мэлдьи кэлэн ылаллар эбит, иһэллэр эбит. Бөтүөнү бөтүөнэн, бочканы бочканан диэбит курдук. Күн отону буллаҕына өскөтүн эһиэхэ кулгаахытыгар уу киирдэҕинэ эһэ буонна буллаҕына кыайан тахсыбат буллаҕына маннык диэн бар икки тааһы ылаҕыт уонна маннык хаайдаххытына эхолаан уугут таххыахтаах но тоҕо эрэ миэнэ тахсыбат ой били тааһым эрэ алдьанар Абытай, абытай. Мороженое туһан эрэ буолар манна трассаҕа. Тахсыба булаана тааспытын улаатыннарабыт. Бу продюсербыт сүбэтэ, Хардаана. Оохум биир баар дии. Үгүскүт өйдөөн көрбүтэ буолуо, сорох соһуйбута буолуо. Хайа тоҕоттон аатырар булууска Өлүөнэ очуостарыгар сылдьыбатыгыт диэн саҥа лайыаххыт. Эппиэппит судургу доҕоттор. Бу сирдэргэ анаан-минээн сылдьыбатыбыт. Тоҕо диэтэр, көрөөччүлэрбит бары кэриэтэ сылдьыбыт буолуохтааххыт, сорох-сорохтор хаста даҕаны. Онон бу сырыыга тумнан аастыбыт. Ол оннугар атын астык сирдэри сырдаттыбыт. Ол гынан баран, хайдах да гынан турук хайаны быһа гымматыбыт, оннооҕор бөөлүүн түүлбэр көрбүтүм. Онон салгыы турук хайаҕа көрсүөхпүт. Онон саха дьоно бүттүүнэ барыта билэр турук хайата биһиги бүгүҥҥү маршруппутугар баар буолуохтаах этэ. Ол курдук көрүү, эһэханаан маннык курдук кэрэ көстүүнү көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол барыта бэс сөп, уонна бу бэс быыһыгар биир соҕотох ити тиит мас турар эбит. Ону ол былырыын кэрэһэ тойун маннык диэбит. Туох баар бу хайа үчүгэй күүһүн-уоҕун, энергиятын барытын ити мас иҥэринэн турар. Онон ити маһы кууспут киһи туох баар санаабыт санаата барыта олоххо киирэр. Онуттан былааннаабыта эмиэ тун барыта табыллан эрэр эбит. Баҕар сороххут билбэтэ буолуо манна булуус, күрүлүүр, турук хайа диэн сайыҥҥы маршрут үлэлиир. Биир күн иһигэр бу дьикти сирдэри барытын көрүөххүтүн сөп. Дьон үксэ бэйэтин массыынатынан кэлэр. Эбэтэр суолу билбэт, бэйэ транспора суох буоллаҕына, күннээҕи анаан-минээн дьону таһар массыыналар өҥөлөрүнэн туһаныаххытын сөп. Сыаната балтараа тыһыынчаттан саҕаланар. Бу айан эрэ сыаната. Тоҕо турук хайа? Турук диэн отвесная бу буоллааны туох олох избиэскэ хайа. Ону былыргылартан туоххар олоҕуран инньэ диэтэхтэрэ дии. Ону миһаныахпар туоҕара значениелаа булу улахан. А так бу ол хайан туоҕун ол өбүгэлэрбит тигинэн избиэскэтин атыылаан урудаатын атыылаан хин ииттэн олордохтор ити. Избиэскэ аан бастаан мантан үүдүйэн тарҕаммыт. Бу арыыча тохтук барар, сымнаҕас соҕустук барар, манна туору баай буолбатах. Эргийэ түһэҕин үчүгэйэ диэн манааҕам хастаах дьоннор түһүөхтэрин сөп. Онтон буллаҕына бу диэки бардахпытына арыыча суола туох оҕус, туруору оҕус ол да буоллар киһи чөбөтүгэн тайынан түһэр эбитсэ. Бу манан баар. Көрдөрүөххэ Бастаан киһи манан батыах иин курдук эдэр анаата кэлбэт гынан баран бу манан бараҕын ону эргийэ түһэрэн. Сеп онотон биир Самай сүрэхтээх доҕотторунан киһигитигэр ыйыталаһар буоларын ханан түһүөх хоһугуй итиннэн Билигин олох ойкааҥа дылы слюда булаллар ити бу хайа быһыттан. Помните манна кылабачы чапчараас оннук. Ол аата хайа быһыгар эмиэ баар буолар. Хаһаайытынан бу бартан оҥоһуллар. Сыл аайы кэҥээн иһэр. Мин бастакыбын һырыттым Хата бу сиртэн күүс-уох, энергия бөҕөтө ылынным, олох үлэлииргэ, өссө тугу айарга тутарга олох бэлэммин. О, олороҕун тиэтийтэ. Түһүн чугас эбит. Билигин аны расписаниебыт быһыытынан биһиги кырылырга тиийиэхтээхпит. Онон кыратык бириэмэбит ыгым. Киирии билиэтэ мөһөөх биһэн солкуобай, манна хонор көҥүллэммэт, кэлэҥҥит маннык аһаан сиэн сынньанан биир күн күлэйдээн барыаххытын сөп. Күрүүргэ кэлэн бараҥҥыт таарыйа манна кырдьык ханньанан аһыаххытын сөп эбит. Таһырдьа куйаас да куйаас, күммүт чаҕылыйан Карина бараҥҥын сөтүөлээ диир курдук онон бачча чугаһаан баран көрдөрөн кэбиһиэххэ дии санаатым уонна көрүдүүр диэки түһүнэн кэбистим. Мин билигин бастакыбын көрүдүүргэ сылдьабын. Тымныы баа буола да, хайдах ту? Көрөр күннээх айфым батта. Дьиҥэ бу Күлүүргэ сылдьарбыт былааҥҥа суох этэ сөп. Ол да буоллар оттон Хаҥаласка кэлбиппит быһыытынан манна сылдьарга соруннубут. Өссө мин эбиитин манна хаһан даҕаны сылдьыбатаҕым. Ол иһин хайаан даҕаны турунан туран кэллим. Дьиҥэ харахпар олох атыннык оҥорон көрбүтүм аа. Онтукам баара өссө кыраһыабай эбит. Билигин хаскаҕа түһүөм, видеоҕа суохпут. Бу курдук Хаҥалас сирэ-уота бэрт үчүгэйдик көрүстэ, баара-суоҕа куораттан аҕыйах эрэ километр тэйиччи сытар сир айылҕата ончу атын хатыламмат кэрэ эбит. Хаҥалас суола үчүгэй киһи санаата даҕаны тута тиийэр кыахтаах. Манна бастыҥ турбаазалар биһиги сороҕун эрэ көрдөрдүбүт. Интэриэһинэй сирдэр былыр саха сөбүлээн олохсуйбут сирэ буоллаҕа эһигини күүтэллэр. Хаҥаласка сынньаммыт, хонон өрөөн турбут киһи урут олорон ааспыт улуу дьон күүстэриттэн күүс эбинэр, үлэлииргэ, үөрэнэргэ күүс-сэниэ ылар эбит диэн санааҕа кэллибит. Хаҥыл хааннаах Хаҥалас дьонугар истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Бүттүбүт, Карина, привет! Басыралын да хаҥа. Вау! Хата кэллин? Баччы масына мен алахаты жамын орду курдум. Да? Туох баар туристическай база бартыгар сырыттым, Тукулааҥҥа сырыттым, Берег-Леген сырыттым, уонна Арктикка сырыттым. Наһаа Тукулаан диэн базаҕа сытаммын, Тукулааны көрдүм ыраахтан. Тукулаан диэн базаҕа таҥ Тукулааны көрдүм диye. Бу жолу күндө оттор. Ата мен тугу көрбүтүм болой диye. Манна буллаана хүптээх үчүгэй биир сиргэ сырыттым, хэп. Онно буллаҕына сулумах сылдьар дьон киирдэхтэринэ аналлара көстөр аналлаахтар эбит. Вау! Анан анайдара билигин өр баҕайы биле өр баҕайы булуо да сулумах дьон ити мин сылдьыбыт сирбэр киирэҥҥит эһиги дьыгытын сөп атын аахчаны биле тугу Ханан баар диэтигин? Өлүөнэ шоссерынан баран истэххинэ моторканан бараҕын хайыҥҥа өттүгэр онтон кыһыҥҥы өттүгэр били оһох массыынанан баран иһэҥҥит онно үгүс дьон хаарыскаҕа түһэрсэп ол аттыгар онон да турарын көрбөттөр эбит онтон эһиги билбит ону көрбүт буолуохтааххыт онно сылдьаҥҥыт оттон бэҕэтигэр этэргэ дылы күрэххэ таҥаран аа ону курдук си Хайдара үрдээх бэт сырыы буолла диэн этиэххэ наада буолла. Эн ханна хонон турдун диэтиҥ? Ханна тоққа барыттым да? Артыкка ырыттым, Кулааҥҥа ырыттым, уонна Берег Леген аатырар Инстаграмы дийтин аймаабыт. Хайдаан Берег Леген? Базаҕа. Көтөлөтин. Манна үстүү Хаҥаласка манна эбитте тохтора дьиэлэрэ. Аа, мандык дьиэ. Быһылаахтара наһаа бэйэ олох туора курдук сананным. Урутуу бөҕөтө оҥорду, олох көрдөрдүм. Аһаттылар, хадара ырбыт курдукпун. Оонньоотум. Ахан син бөҕө баайы. Күндү оттор, манан биһиги бу Хаҥалас улууга үрдээх үчүгдүк ырыттыбыт. Эһиги эмиэ көрбөтөххүтүн көрбүт, билбэтэххитин билбит буолуоххут диэн эрэнэ хаалабыт. Онтон үгэс быһыытынан Биһиги аптаах хоппутун эмиэ манна ханна эрэ кистиибит. Онтон чуолаан ханна кистиирбитин ыйбаппыт, бу эҥэр эрэ диибит. Бу сириттэн барытын хаҥас олохтооҕо барыта билэрэ буолуо дии. Билэр буолтаахытынан сибилигин эһиги холобура уулаах ааҥҥа олорор буоллугут, бу дэриэбинэҕэ чугастыы олорор буоллаххына массыынаҕа элээрдэн кэлэн бу сири билэҕит. Бу эҥэр биһиги кистээтибит, тугу даҕаны хаһар, алдьатар наадата суох. Онтон була түгэнитигэр ким эрэ бу манньаҕа кистэр түгэнигэр оттон чуй Инстаграмҥа ханна оттогосами билэххитин наада биһиэхэ буолуоҕа. Биһиги улаана халгыы атын улууска бардыбыт, биһигини мэлдьи бииргэ болон күннөҕөттөр, көтүппүт булахына YouTube ханаалбытыгар кирэн көрүн, НВК Саха сайын тириттэн хуриярын бардыбыт.